Pendant des décennies, Paris s'est cru incontournable en Afrique centrale. Mais à force de protéger des régimes honnis et de jouer double jeu, la France a perdu pied. Kigali regarde désormais Londres et Doha. Kinshasa, elle, signe à Washington. L'accord du 27 juin relègue la France au second plan. Mais Paris n'a pas dit son dernier mot. Selon plusieurs sources diplomatiques, une contre-offensive a été enclenchée, silencieuse, calculée, mais désespérée. Et au cœur de cette opération, un homme, Vital Kamerhe. Son récent séjour en France, son accueil en grande pompe, tout indique un rôle nouveau. Paris mise désormais sur lui pour court-circuiter le processus de Doha. Le message est clair, reprendre la main, saboter le tempo américain, réinstaller une influence française à Kinshasa. Mais cette stratégie ressemble à une fuite en avant. Car Vital Kamerhe, aussi bien introduit soit-il, ne peut à lui seul incarner une alternative crédible face à la dynamique engagée à Doha. La France joue une carte fragile, sans légitimité populaire, sans base militaire, sans levier économique réel. Les Congolais n'ont pas oublié. L'ère des parrains étrangers, des missions occultes et des deals dans les salons parisiens est révolue. Le terrain a changé, l'opinion s'éveille et les accords se signent à Washington, pas à l'Élysée. Cette manœuvre pourrait se retourner contre ses auteurs. Déjà marginalisée dans les Grands Lacs, la France risque de s'isoler davantage, car en cherchant à torpiller les pourparlers de paix, elle renforce l'image d'un pays qui préfère l'intrigue à la stabilité. Vital Kamerhe pourra-t-il réellement changer le cours de l'histoire ou ne sera-t-il qu'un pion sacrificiel dans une stratégie perdante? Ce qui est sûr, c'est que le peuple congolais regarde, il observe, et il ne permettra plus que des accords de paix, aussi fragiles soient-ils, soient sabotés au profit d'un agenda post-colonial. Ici, on parle vrai. Ici, on décode les manœuvres invisibles. Vous êtes sur Africa TV Network. Abonnez-vous, partagez, restez éveillés.